Millised on teie sõnad asja missioonilt saabunud kaitseliitlastele? No, puhas rõõm, et nad on ilusti kõik terved koju jõudnud. See on kõige tähtsam. Ja see, mida nad tegid Iraagis, oli väga tubli töö. Et mul on uhkus ja au neid vastuvõtta. Mis tunne on lõpuks kodus olla? Jaheda võitu on põhiline tunne. Aga et eks enamus emotsioone tõesti tuleb mõne aja pärast, kui on natuke seeditud, et see pool aastat tegelikult läks väga ruttu. Et kui saab korra rahulikult kodus maha istuda, siis alles hakkab kohal jõudma, mis see pool aastat tegelikult oli. Ma arvan, et see kõige meelde jäävam hetk on ikkagi see, et kui me Kuveidis maha astusime lennukist ja see siukene ahjukuum õhupahvakas vastu nägu lõi, ja see mõte, et pagan, kas see nii hakkabki olema.